Hi friends, decarbonization kurishe koile gari karne bhal ase na nai, moi itu video te share kuribole ase. Moi etia moi la gari decarbonize kuribole jabole ase. Itu piche te moi age la customer khan ke bi log pabole ase. Tahan la feedback lobo. Tahan la gari te decarbonize kura tu kinika ase, gari tu cholabole kinika ase, itu customer khan ke log pai kena moi itu video te share kuribole ase. So this video will be about decarbonization. Decarbonize kura tu bhal ase na nai, aru kile decarbonize kuribole lage apni khan laga gari tu, moi itu he itu video te share kuribole ase. Moi etia Car Engine Care Center te ahina ase. Location tu TK Service, Arai Mile Junction te hobo. Apni khan Dimapur para ahi ase koile right side te thakibo, Chumu side para ahi ase koile left side te thakibo. Just petrol pump laga osor te he ase, petrol pump la osor te thakibo itu engine decarbonize. Decarbonization laga process start kuribole ase etia. Brother Joshua para yate liquid kiba dhuri na ase. Itu tu energizer ase. To moikhan itu energizer para fuel tank te hali kena injector aro fuel line clean kuri diye. Acha. 75,000 kilometer opor polai na thakise koile moikhan itu 60 ml dhale. Acha. Aro 75,000 kilometer niche te polai na thakise koile itu moikhan 30 ml fuel tank te hali na itu injector aro fuel line clean kuri diye. Clean kuribole karne na? Hoi. Acha. To tate by chance petrol full thakise, enia kiba hobo itu halise koile? Acha, eneka ase. Itu decarbonizing kura time te fuel tu full nohobo lage. Full nohobo lage. Half para bishi olop hole bi hoi jabo. Hole full nohobo lage. Full nohobo lage na? To viewers khan kobole mon thaka tu, kunba kuribo koile fuel tu full nahali na ahile bhal hobo. Acha, thik ase, thik ase. To apni khan ke etia process tu dikhai di ase, brother James para, brother Joshua para, sorry. La tu 55,000 polai na ase, etu para moi 30 ml hali na kuri dibo. Acha, thik ase. Etia start kuribo. Apni khan ke sob process bhal para dikhabo moi. Hydroxy gas ase etu. To etu para moikhan etu pipe para hose pipe te hali kena engine te carbon head, piston, chamber etu khan te carbon thaka tu etu para clean kuri dibo. Clean kuri dibo na? Acha. Etia main process start kuribole ase. Gari la engine tu start kuribo. 30 minutes tok run kuribo engine. Etia etu cleaning process tu start hoi jaise. Timer set kuri na rakhe. 3 minute rest dibo. Accelerator tu press kuribo. 1 minute rest kuribo. Etu piche te aro 3 minute rest dibo. Eneka three times process tu continuously kuribo. Decarbonization ami khan kile kuribole lage? Ami khan Nagaland te used gari kina customers khan bishi ase, especially etu used gari kina khan karne aru bishi bhal ase de. Apni khan 10 saal, 12 saal, 15 saal purana gari khan bi kine, hoile bi first owner, second owner para gari tu kinika cholaise ami khan najane to, ki halat te cholaise ami khan para najane, history eku nai service laga. Etu karne apni khan kinise koile directly decarbonization kuri lobi. Costing bi iman nai, etia screen te ulai ase, description box te bi costing tu thakibo, apni khan sai lobi. Decarbonization kile kuribole lage? Purana gari ase, apni khan la pickup performance khan, mileage khan bi bishi effect thakibo. Kile mane carbon jama hoi jai. Ami khan different different types of fuel khan, engine oil khan dhale to, etu para carbon tu form hoi to, sob jaga te bi enia hobo, sob gari te bi enia hobo. Etu karne carbon clean kuribole lage. Apni khan jodi decarbonize kurise koile, combustion chamber, valve hobi, piston hobi, tai laga fuel line, injector, etu khan bhal para clean kuri dibo. Aru clean kurise koile ki bhal hobo? Increase mileage bishi bhal hobo, apni khan mileage increase hobo, performance increase hobo, pickup bi increase hobo, engine la life bi bhal hoi jabo. Aru kile mane tai pura bhitor para clean kuri di ase to. Gari la engine te ki ki letera khan ase, etu exhaust pipe para ulai jai na koise aru sapha hoi jai koise de. Gari cholai kena bi moi apni khan ke share kuribo. 30 minutes khotom hoi jaise. Etia khuli dibo. After 3 days, moi etia gari cholabole ase. Kile mane decarbonization kora tu, right after decarbonization, gari la performance iman improve nohoi. Hoile bi apni gari tu more than 3 days piche te he gari la performance bishi bhag improve hoi. Etu karne etia 3 din hoi jaise decarbonize kuri kena. Moi etia moi la gari cholabo aru apni khan ke moi laga nijor feedback dibo de. So video tu full sabi. First te ase, moi nijor ekdom improve hua tu moi laga gari te start te ase. Before decarbonization, start kora tu olop olop halka lag thakise. Hoilebi etia tu start kora tu ekdom phat pra start hoi jai. Etu first improvement hoise. And the second one is pickup. Second te ase pickup te bishi improve hoise. Sob gear laga RPM thake ekta, RPM limit ekta thake. Moi before decarbonization ki thakise, notun gari te apuni khan bishi bhag sabi, number 1 gear te dhala piche te apuni khan accelerator tu press nokurile bi clutch chari jabole gari tu jai jabo de. Purana gari te bishi bhag enia nohoi, kile mane carbon khan jama hoi jai na ase. Moi clean kura piche te, decarbonize kura piche te, tai laga RPM bishi improve hoise. Etu he kobole mon ase. Pickup, phat pickup bishi improve hoise. Third point tu ase, engine bishi smooth hoise. Engine tu idle te rakhise koile bi vibration, halka vibration ekta moi feel thakise before decarbonization. Hoile bi moi etia decarbonize kura piche te vibration tu ekdom pura puri harai jaise. Etu he kobole mon ase moi. And fourth tu hoise tai laga mileage, gari laga mileage tu bi bishi improve hoise. Acha, ami laga nijor gari Swift VXI ase. Swift etu gari te etu decarbonizing kora piche te to gari laga performance to bishi farak hoi jaise. Etia to ekdam natun nisina moi feel kuri ase. Tel bi bishi kamti khai aro etu laga vibration bi bishi kamti hoi jaise. Gari laga sound bi ekdam alag hoi jaise. To ami apni khan ke bi introduce kora toile to etu gari te to kora toile to bishi bhal ase gari nimite. Acha, ami bi friends khan pra bishi suggest kurise moike, eneka ase decarbonizing la moike idea dise. To etu huni na moi khan bi, moi bi chalo, moi to bike ase, hoile bi ekbar try kuri sabo, kina ase koina. To 20,000 kilometer te moi kura to bishi difference paise, especially mileage. Bike to hoi, olop purana purana hoise, aro mileage bi iman to nidiye. Hoile moi etu kura piche te, I'm getting quite good response from my bike. I would like you to hear the sound too. Sound bi olop to pick up to misa nokobo. Bishi bhal hoise. When it comes to sound, aru ena kurna cholai na saise koile thrill to pai. After decarbonizing, etu ko viewers khan ke ekbar to try kuri sabi. Etu moi laga gari ase, decarbonize kurise, moi bi bishi improve hoise. Aru gari mileage bi bhal dikhai ase, vibration khan bi harai jaise. Ekdum smooth hoise gari chola tu. Apni khan bi parise koile kuri kene sabi, keneka improve hoi. Ami misa koa nohoi. Acha, moi la gari te bi decarbonize tu kuri kene ase. And kura piche te performance tu bhale pai ase. Fuel consumption bi olop kamti ase. And engine performance bi poila pra tu olop bhal ase. To ene etu recommend kuribo, viewers khan bi sai thakile etu moi khan la side, ene moi khan la experience pra, moi kura la experience pra etu recommend kuri ase, apni khan bi kurile bhal hobo. Hello, moi la gari bi 2019 la ase, Swift. To moi la gari te bi olop vibration thaka nishina thakise. To moi bi sathi para recommend kuri kene decarbonize kurisile, to gari tu eta almost smooth hoi jaise. Aro even mileage te bi difference tu ahise. To moi bi apni khan ke bi suggest kuribo, etu poisa kiba kura tu waste tu nohoi. To apni khan bi try kuri sabi ekbar. Bishi bhal ase. Hello viewers, etia ami etu Innova tu decarbonize kurise, etu kura piche te tu gari bi smooth hoi jaise, vibration khan bi smooth hoi jaise, aro gari pickup khan bi bhal hoi jaise. Etu para apni khan bi poisa nasai kena etu decarbonize ekbar kuri saile tu bishi bhal hobo neki koi kena apni khan ke viewers khan ke janai di ase. So, moi apni khan ke request kuribole mon thaka tu decarbonize ahi kena kuribi. Etu ase dukan shop laga address tu yate thakibo. Apni khan kurise koile apni khan laga gari la performance, overall performance short pra koi dibo, bishi bhal hoi jabo. Gari la life span aru bishi bhal hoi jabo. Apni khan gari ke morom kore koile ahibi de, etu moi laga apni khan sob ke request ase. So thank you so much for watching this vlog.